Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 25 hk'awꞈ ve November ha pa awˉ lawˉ pui teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. 25 hk'awꞈ k'aˉ peuˬ la hpawˇ lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'ai chehˇ ve, online hk'oˆ te leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ k'oˆ peu maˇ taˆ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ chehˇ a piˇ a shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ bon yehˬ chi teˇ g'aˇ shiˍ hawˉ lo hpawnˬ hpoˆ gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve g'aˇ yanˇ geh venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ leh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ dawˬ k'ai shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpu shi hk'oˆ maˇ peuˬ la leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ pui ngaˬ hui သခင့်မြစ်ရေ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh k'a chiˇ mvuh piˇ-a ve le. ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီးဆင်းသော လွတ်မြောက်စေပြီး ပလ္လင်တော်ဘက်က မြစ်ရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် အထံတော်မှာ ကူးခတ်မည် အိုချီးမွမ်း။ ထက်ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီးဆင်းသော လွတ်မြောက်စေပြီး ပလ္လင်တော်ဘက်က မြစ်ရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် အထံတော်မှာ ကူးခတ်မည် အိုချီးမွမ်း။ ကူးခတ်မည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ စီးမျောမည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ နိုးထမှု စီးဆင်းတိုက် နိုင်ငံပေါ်။ ကူးခတ်မည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ စီးမျောမည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ နိုးထမှု စီးဆင်းတိုက် နိုင်ငံပေါ်။ ထက်ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီးဆင်းသော လွတ်မြောက်စေပြီး ပလ္လင်တော်ဘက်က မြစ်ရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် အထံတော်မှာ ကူးခတ်မည် အိုချီးမွမ်း။ ထက်ကောင်းကင်မှာ ထက်ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီးဆင်းသော လွတ်မြောက်စေပြီး ပလ္လင်တော်ဘက်က မြစ်ရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် အထံတော်မှာ ကူးခတ်မည် အိုချီးမွမ်း။ ကူးခတ်မည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ စီးမျောမည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ နိုးထမှု စီးဆင်းတိုက် နိုင်ငံပေါ်။ ကူးခတ်မည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ စီးမျောမည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ နိုးထမှု စီးဆင်းတိုက် နိုင်ငံပေါ်။ ဤမြစ်ရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံနိုးထခြင်း၊ ဤမြစ်ရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံကျန်းမာစေ။ ဤမြစ်ရေ၌ ဘုန်းရောင်ခြည်ထွန်းလင်းခြင်း ထံတော်၌ ။ ဤမြစ်ရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံနိုးထခြင်း၊ ဤမြစ်ရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံကျန်းမာစေ။ ဤမြစ်ရေ၌ ဘုန်းရောင်ခြည်ထွန်းလင်းခြင်း ထံတော်၌ ။ ကူးခတ်မည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ စီးမျောမည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ နိုးထမှု စီးဆင်းတိုက် နိုင်ငံပေါ်။ ကူးခတ်မည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ စီးမျောမည် သခင်ရဲ့မြစ်ရေ၊ နိုးထမှု စီးဆင်းတိုက် နိုင်ငံပေါ်။ ဤမြစ်ရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံနိုးထခြင်း၊ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve shaˍshaˍnaˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ veuˬ le. Chi teˇ hkui nyiˇ bvuhꞈ teˇ bvuhꞈ ngaˬ hui hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. teˇ hk'oˆ shawˍ ve hpu daꞈ chehˇ ve, a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, vaꞈ ehˉ ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ awˬ hk'aw bvuhꞈ leh, a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ ha hk'a shuˍ te taˍ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ leh chehˇ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve, yawˇ maˇ te taˍ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Meuꞈ meuꞈ ehˉ mvuhˇ lo k'aꞈ hpehꞈ laˇ ve, suhˍ ve ehˉ k'o awˬ shiˍ hpehꞈ laˇ ve, a laꞈ miˬ shiˍ jawˇ htaꞈ nyi awˬ shehˍ nyi sha leh daꞈ jaˇ. A shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ tiˉ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ leh chehˇ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve, yawˇ maˇ te taˍ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ အားလုံးအဆင်ပြေတယ် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve hk'a awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh ve hk'aw lo, nyi taw teˇ taw bon lawˉ k'oˍ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. ယနေ့ထိ အသက်ရှင်နိုင်ခွင့်ရယ်၊ ယနေ့ထိ ရပ်တည်နိုင်ခွင့်ရယ်၊ ဒါတွေအကုန်လုံး သခင်ကျေးဇူးတော်ပဲ။ ဘယ်ကပို့ဆောင်ပေးခဲ့ သခင်ရဲ့ ဒုက္ခပြဿနာမုန်တိုင်းလည်း အကောင်းဆုံးပဲ သခင်သူရှိတယ်။ ကွယ်ကာနေမြဲ သူ့ရဲ့လက်တော် yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suh mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'aˍ leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha venˇ kaꞈ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jo chehˇ yaˇ le hui, awˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha venˇ kaꞈ awˬ hk'aw yuˬ chehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, hk'aˬ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ pyaˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ te laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ pyaˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, hk'aˬ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ pyaˇ yoˬ. Hk'aˬ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a leh tuˬ ve KLBBS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi tawˇ hkawˇ g'aw ve htaꞈ nyi hk'awꞈ e chehˇ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Kawˇlawˇsheˍ liꞈ ka naˆ ve awˬ ka naˆ ehˉ nyi. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo shaw chehˇ leh chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ tawehˉ te leh nyi. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ ve le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. 57 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ suhˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ htaꞈ ka muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. 103 ခုမြောက်သော စာလံကျမ်း အပိုဒ်ငယ် 2။ အို ငါ့ဝိညာဉ်၊ ထာဝရဘုရားကို ကောင်းကြီးပေးလော့။ တရားတော်အပေါင်းတို့ကို မမေ့လျော့နှင့်။ မစိုးရိမ်နှင့်၊ ငါသည် သင့်ဘက်မှာ ရှိ၏။ မကြောက်နှင့်။ သင်၏ဘုရားသခင် ငါသည် သင့်ကို ခိုင်ခံ့စေမည်။ သင့်ကို စောင့်မမည်။ ငါ့သစ္စာလက်ယာလက်ဖြင့် ထောက်ပံ့မည်။ ဟေရှာယ အခန်းကြီး 41 အငယ် 10။ Nyi ma hk'aw haꞈ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ ehˉ 3. Shi tawˇ hkawˇ nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ ehˉ 14. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeˇ hk'a daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 ka naˆ ehˉ 13. To naˆ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 ka naˆ ehˉ 5. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a va-oꞈ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a tcuhˉ kaꞈ taˇ g'a va. Liꞈ hpu awˬ hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ maˇ iˉ seˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ gaˬ la taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ tawˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu naˍ baˬ 418 maˬ, 418 maˬ. Awˬ lawn lonˉ Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ shiˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh seˉ laiˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh, awˬ shiˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh suh k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ geh jeˬ pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la ve. Bon hk'aw daꞈ k'ai ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi hkui taˇ tuˬ sho ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ sho shehˇ htaˇ suhˍ lo k'a k'ai la tuˬ ve awˬ chawˇ Moˉseˍ hpehꞈ leh, teˇ caˇ tiˉ chiˇ aꞈ la tuˬ ve Baˍnaˍveˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yawˇ ve awˬ bon yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yawˇ ve awˬ bon yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve biˇ chehˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yawˇ ve awˬ bon yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi awˬ pon teˇ nyi, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve biˇ chehˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve biˇ chehˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. Taˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ na laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ suhˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ haw iˉ kaˆ awˬ g'euˆ chi ve teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve pon bon jaˇ te ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ g'aˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ g'aꞈ mi ci laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui leh nawˬ na taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shu hpfuhˆ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve i jaˇ ve htawˇ kaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ lo nawˬ yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le g'uiˬ awˬ lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co a awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo haꞈ jaˇ leh hkanˍ suh laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve htaꞈ awˬ nyi ma hehˉ miˬ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, ngaˬ mehˆ nyi leh daꞈ k'aˉ lo cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ nyiˇ g'a chaw hk'e leh, teˇ nyi hk'e htaˇ diˇ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui daꞈ k'aˉ lo cawˬ hk'e leh ngaˬ mehˆ nyi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, nawˬ hk'e nyiˇ kehˬ awˬ suhˍ hpiˇ awˬ kaˉ k'o hpiˇ ngaˬ mehˍ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ mehˆ nyi chaw daꞈ k'aˉ lo hk'e k'awꞈ k'oˆ diˇ piˇ ve ceˇ, nawˬ hk'e nawˉ e teu awˬ suhˍ maˇ cawˬ cawˬ ngaˬ mehˍ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ nyiˇ g'a chaw hk'e leh, hk'e te k'oˆ diˇ daꞈ k'oˆ diˇ daꞈ leh suhˉ jeˬ paˍ geh k'ai ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui maˬ chi suhˉ jeˬ paˍ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ngaˬ hui maˬ meh a shu a k'awˇ mehˍ ve le k'oˆ piˇ leh, suhˉ jeˬ paˍ chaw ngaˬ mehˆ nyi a k'awˇ mehˍ ve k'oˆ piˇ leh, daꞈ k'aˉ lo chaw hk'e leh yawˇ yaꞈ tawˇ jaˇ leh k'awehꞈ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hk'a gaˬ ve a poˍ ehˉ lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ. Chi teˇ hkui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ la tuˬ ve awˬ viˉ Caˬ Daꞈ Shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha bon chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ te k'ai shiˍ htaˇ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Caˬ Daꞈ Shehˉ meh ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve awˬ meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ Eˍdeˍ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ tuˬ yoˬ le. Tawˇ yaw laˇ k'o maˇ piˍ taˍ heˆ. Chi hpaˇ tawˇ yaw k'o maˇ piˍ law dawˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ chi Laˇ huˍ shi hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ shi baˬ ke chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ, Tiˇtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Tiˇtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 8 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hui lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ hpehꞈ leh chaw yaˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ k'ai gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ pehˍ le k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a oˇ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ e teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ ma chi hk'aˬ hk'e le te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shawˉ teˇ haˉ le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, teˇ shawˉ teˇ haˉ le G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ liˇ cawˇ yehˬ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Shiˍ k'ai piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e chi awˬ kanˉ ca te ve. Yawˇ kanˉ ca te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ yehˬ shaˍ ma chi awˬ e geh lo hpfuhˇ kuˬ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ chi awˬ chehˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e te leh nawˬ haˉ vaˇ chaw ve awˬ hk'aw lo haˉ ca nyi la loˬ tehꞈ, oˇ hk'e te leh k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi awˬ nyi ma maˇ sha. Nyi ma maˇ sha ve awˬ hk'oˆ yawˇ chi vaˇ chaweh te ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ la leh yawˇ yehˬ miˉ hpeꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˇ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˇ shawˉ chi awˬ maˇ mawˬ. Yawˇ ve kanˇ shawˉ chi awˬ kanˇ awˬ hk'aw lo teh aˉ ve lawˬ ce. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi awˬ dawˇ maˇ tawˆ. Teˇ paˉ k'o yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chehˇ haꞈ ve, teˇ paˉ k'o yawˇ ve kanˇ shawˉ chi awˬ kanˇ awˬ hk'aw lo teh taˉ ve htaꞈ pa taw yawˇ chi awˬ dawˇ maˇ tawˆ. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi awˬ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ ce. G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ sheˍ tehꞈ, oˇ hk'e te leh yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ maw ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kanˇ chaꞈ chiˇ ehˍ ve, kuiˉ baˆ ehˍ ve naˉ, oˇ hk'e le ve kanˇ teˇ hkeh laˬ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e le ve kanˇ teˇ hkeh laˬ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca jehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ chaꞈ chiˇ ehˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh chaw chi yawˇ geh lo laˬ leh, a ma hpehꞈ laˇ ve le. Oˇ hk'e te na ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ ve. Oˇ hk'e te leh chaw oˇ hpaˇ chi awˬ paˇ awˬ kui lo caw nyi ve yoˬ. Oˇ hk'e te caw nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, sho taˍ teˇ maˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ kanˇ htaꞈ, kanˇ yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ beˆ hpawˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te leh chaw chi hpaˇ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ lawˬ. Nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ lawˬ. Oˇ hk'e te leh yawˇ bon hkawˇ yaw piˇ ve. Oˇ hk'e te leh chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ chi awˬ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ k'o, shu ve kanˇ teˇ hpaˍ hk'aw leh ngaˬ lehˬ htawnˍ hk'aw g'a luˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ chi beuꞈ htawnˍ hk'aw lo tawˆ la leh nawˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ nawˬ paˇ lo laˬ leh ngaˬ nawˬ geh lo laˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a poˍ chi teˇ maˬ chi lehˬ, yehˬ k'a chi teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha chi lehˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ lawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, tuꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, haꞈ htaˇ naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ gaˇ ve teˇ maˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le chi hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ la chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve naˉ k'oˆ ve chaw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ le k'o k'o, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ chi awˬ Suˇriˆ jawˇmawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ cawˬ la ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ maꞈ k'awꞈ bawˆ k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ ca bawˆ e ve yoˬ. Yawˇ maꞈ ca bawˆ e leh yawˇ geh lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ shiˍ ve laˇ ve yoˬ. Yawˇ shiˍ laˬ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ ma te tcuh ve. Oˇ hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ awˬ ceˬ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o, Ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ Hkiˬ tuꞈ a naˬ kuiˉ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai leh, tcuh kaˍ paˍ lo geh lo k'ai tcuh-oˆ. Yawˇ lehˬ hkiˬ tuꞈ a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ poˍ lonˉ neˬ maˬ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve, a ma pa taw le le k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ hkiˬ tuꞈ a naˬ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ na-e gaˇ ve, oˇ hk'e te leh yawˇ chi k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Hpu shehˆ meunˍ leh shi hkawꞈ hiˉ leh daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ 10 cuˬ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi k'ai ve. Yawˇ k'ai leh Eˇliˇyaꞈ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve, Maˍ poˍ lonˉ neˬ maˬ geh lo k'ai-oˆ. Yawˇ htaꞈ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ ca hehˆ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh awˬ ceˬ paˍ htawˇ kaꞈ k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ poˍ lonˉ htawˇ kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. A ma pa taw leh nyi ma zuhˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ law taˍ ve chi awˬ, Eˇliˇshehˇ awˬ to yawˇ geh lo laˬ leh, a naˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Yawˇ ve a naˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e te yawˇ chi awˬ hkanˍ yuˬ leh laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ chi awˬ yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hehˆ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ nyi ma suhˉ jaˇ. Yawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh ngaˬ hui iˉ kaˆ hehˉ leh na-e la tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ oˇ kaˬ lo k'ai leh iˉ kaˆ ca hehˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e te leh yawˇ ve awˬ ceuˬ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Jawˇmawˇ-oˬ ceˇ, tcuh kaˍ paˍ nawˬ htaꞈ chi aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te tcuh laˇ htawˇ kaꞈ nawˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ htawˇ kaꞈ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ tuˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ la ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve a g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shiˉ le le bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ naˉ, maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ htawˇ kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ lawˉ peu teˇ maˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve law. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ, Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ chi lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ taˍ ve chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, peuˬ k'o awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ naˉ naˉ ka tiꞈ yeˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ te peuˬ k'o, yawˇ chi lehˬ yawˇ chi awˬ G'uiˬsha geh lo, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha geh lo te yaꞈ ve naˍ, te yaꞈ peuˬ ve hehˉ, oˇ hk'e te dawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha g'a shiˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ htawˇ kaꞈ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha neˇ haiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Yawˇbaˆ hk'e le ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e te neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a, Yawˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve chi lehˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te luˬ te shoˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ, nawˬ htaꞈ hkui laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ Saˍtanˍ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, 12 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve, Yawˇbaˆ hk'a cawˬ taˍ ve ceˇ paˍ caˍ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ te luˬ te shoˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi a hkaw-anˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve chaw, Yawˇbaˆ awˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o, Yawˇbaˆ awˬ to htaꞈ nawˬ naˬ tuˬ maˇ g'a te tehꞈ, Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw chi lehˬ, G'uiˬsha chi awˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpfuhˇ tcuh lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi te luˬ te shoˆ, te luˬ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le te luˬ te sheˆ piˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ sho peuˬ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, Yawˇbaˆ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo tuˍ ve hkanˍ ve, luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve le, ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ cawˇ ve tsuhˇ tuˬ yehˇ ve chaw hui htaꞈ caˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ cawˇ ve tsuhˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve lawˬ le. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve lawˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve lawˬ. Tawˇ naˉ ve le, ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, daꞈ ve chaw htaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw htaꞈ shu leuˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 36 te leh 43 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ le k'o k'o, Dawˍkaˍ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˍkaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo te ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo suh sheˍ ve yoˬ. Naˬ ve htaꞈ pa taw suh sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, yawˇ chi hk'e te hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ na e la tuˬ awˬ pon, gu g'a tuˬ awˬ pon, Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ piˇ ve. Peˍtruˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, Dawˍkaˍ suh kuiˬ awˬ paˇ lo yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ te piˇ taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma htaꞈ yawˇ te piˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh hawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh Peˍtruˆ htawˇ kaꞈ Dawˍkaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˍkaˍ htawˇ kaꞈ mehˆ hpaw la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Dawˍkaˍ hk'a shuˍ yoˬ le. Daꞈ ve chaw lehˬ shu maˇ leunˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ te piˇ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ, ngaˬ hui shu maˇ leunˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Dawˍkaˍ hk'a shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Maˇ heˆ ve law k'o, nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ. Nawˬ te gaˇ ve hk'e ceh te ve, nawˬ dawˇ a ve hk'e nawˬ te ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon hkawˇ kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le ve co ha ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve co ha maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a suh tuˬ yoˬ ce. Le, ngaˬ hui yaꞈ nyi maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve htaꞈ ceh te k'ai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve law k'o, nawˬ lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ ce. Chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve lehˬ, awˬ lawn lonˉ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te taˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui maˍ laˇ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˆ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve law k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui nyi ma teˇ chi teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ taꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'aw htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˇ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ nehˬ sheˍ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ lawˬ gaˇ sheh ve lehˬ, ngaˬ hui chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇ miˬ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la ve maˇ heˆ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ ve bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ nawˬ ve kanˉ htaꞈ, nawˬ tcuh piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ yawˇ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ nawˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Teˇ nyi le le nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh ba tawˆ hteꞈ tawˆ la g'a ve ceˇ caoˬ teˇ maˬ le le hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peˬ k'a pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ hpui hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh laˬ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sheˇ yuˬ sheˇ hkaˇ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, g'a chehˇ teˇ kaˬ le le chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, nawˬ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ piˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a dawˬ g'a yehˇ g'a juˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, haˉ vaˇ chehˇ k'awꞈ na la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˇ hpaˇ ceˇ caˬ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi, awˬ lawˉ puiˉ teˇ nyi taˍ k'awꞈ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ sheh ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ceˇ caˬ lonˉ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ bon chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ma ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoˉ te leh g'a sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, yawˇ geh laꞈ sheh caˉ leh g'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Chehˇ cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'awˇ chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve shaˍ ma yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ lehˬ yehˬ k'a cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˬ k'a hk'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon shiˉ caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ ve biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ leh hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Luˬ ve shoˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ va htaw taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ceh k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve chi lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, luˬ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Luˬ jaˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, lawˬ k'ai hk'awˇ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon shiˉ caˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ cawˇ leh awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh nyi g'a k'aꞈ k'ai la tuˬ ve naˍ lonˉ hk'a leh awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. uiˍ jaˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ ve g'a va kuiˬ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ. Nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ laˇ. Nawˬ hpehˇ laˇ ve yoˬ, nawˬ haꞈ peꞈ ve bon htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ leh yawˇ shehˍ yuˬ laˇ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw lo teˇ to chehˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ ve g'a va kuiˬ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ. Nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ laˇ. Nawˬ hpehˇ laˇ ve yoˬ, nawˬ haꞈ peꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ teuꞈ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ htaˇ, g'a pui kuiˬ nawˬ htaꞈ loˍ ve, shu shawˍ baˬ leh ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ, Yeˍsuˆ ngaˬ Awˬ pa chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ ve g'a va kuiˬ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ. Nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ laˇ. Nawˬ haꞈ peꞈ ve yoˬ, nawˬ haꞈ peꞈ ve bon htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ Caˍ Daꞈ Shehˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ, 16 nyi ve teˇ shiˉ, suhˍ iˉ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ zaˆ le te iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ le, nawˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ a shu yawˇ hk'aw yawˇ sehˉ nyi-oˬ teˇ hpaˍ, zaˇ lehˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo le iˍ daꞈ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ maˇ ve htaꞈ pa taw leh nyi moˍ tawˆ la laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leuˉ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh teˇ moˍ teˇ moˍ naˉ ne le, teˇ moˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ moˍ tawˆ la laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shiˍ la tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi shaꞈ lonˉ k'a cawˬ nyaꞈ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, 12 nyi 13 nyi mvuhˇ hpeuꞈ le ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ Liꞈ hpu henˇ ve geh teˇ geh pawehˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ le, Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ nyiˇ maˬ gu teh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui KLBA venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ moˍ cawˬ le, yaˇ nehˬ ehˉ teˇ moˍ, oˇ ve teˇ moˍ kaꞈ pawehˇ gu taˍ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'aˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˆ la leh k'a chiˇ mvuh la hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hoˉ te leh ngaˬ hui tiˉ g'a k'awꞈ te chehˇ k'o hk'aˬ leh a ciˉ maˇ heˆ sheˍ naˉ le, nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le cheuˬ la puiˉ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui teˇ hpaˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo le, g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon le nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ le laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ taˍ leh le ngaˬ hui liꞈ hkawˇ taiˆ ve awˬ yanˇ, nyiˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ve awˬ yanˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ ca k'a jaw laˇ sheˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'aˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve chaw hk'aˬ leh Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ. Mui hk'awˇ mui ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, a poˍ hk'ai ve aꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ yaˇ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aˬ leh saˍ laꞈ ma naˍ jiˇ ra hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi puiˉ haˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ kuiˬ awˬ pon kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le leh ngaˬ hui htaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ choˬ kaꞈ ceh jiˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ k'a meuˬ naˍ baꞈ 172, 172. Ca maˍ peuˬ k'o teˇ geh to leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. yoˬ.